Mơguah anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană plơi pla khăp ƀing Jrai New Free mơdah, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh ră anai kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mlâo hăng ƀơi anih čar ƀôn hơgŭm. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ, tơlơi mlâo hăng tơlơi Yuan anai ih thâo laih. Wơ̆t kơnuk kơna kơ ñu pô, wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu pô ră anai hiư̆m pă. Pơsua kơ̆t hmâo dram gơnam, ñu hmâo mă tui hăng tơlơi lŏn ala čar arăng ôh, hmâo sổ. Khă dah ñu kiăng hmâo mrô tui arăng tơmơ̆, ƀôdah čih anăn kiaŏ tui glông, Yuan pia theo thứ tự, ăn ñu kăn tui ngă. Yua anŭn tơlơi lŏn čar Việt Nam anai hiư̆m pă lĕ, hmâo tơlơi hiam lĕ. Yua abih bang bruă đảng kơ ñu anai lĕ ñu hmâo pơhrăm tui anŭn laih. Pơsua, pơtơlư̆, pơtaih tăp năng hăng kơdŭng breh đôč. Yua anŭn ta anai dah ƀuh mơnuih lĕ mơnuih tơnap tị nạn. Hmâo arăng lĕ yua kơ kơnap. Pơ anai lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ñu mơ̆ kơnap mơ̆, tơlơi breh ƀơ̆ng ñu. Samơ̆ ñu hmâo ăt tơ ngă mơsĕ anŭn mơ̆. Anŭn ñu tơlơi braih arăng pơyơr. Anai lĕ pôl ƀing ñu mơ̆ ñu iâu 2.500 tấn gạo thiện nguyện, chia mỗi người 5 ký, nhưng trong vòng 5 phút đã vỡ trận. Anŭn ñu lĕ cảnh này lại nhớ đến câu của ông Bảy, anh Bảy nói cột điện bên Mỹ cũng muốn về Việt Nam. Thật là nghe ghê quá, ñu lĕ đi thôi. Yua hiư̆m pă arăng pơhmô tŭ kơ tơlơi anai. Yua anŭn ta ƀuh kơ abih bang kơnuk kơna, ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ñu tơlơi ngă anai lĕ yua mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna sel đôč. Brơi braih laih dơ̆ng pha kơ ană ƀôn sang ƀôn ƀin, samơ̆ hiư̆m pă. Dŭm pô kơ mơnuih, dŭm pă kơ mơnuih pơsua, anŭn mơi brơi ih lăng rup tơlơi video. Tơlơi mơnuih lŏn čar Việt Nam ñu iâu hmâo tơlơi hiam anai, thâo lŏ gŭ, ih lăng yơh. Bấm đăng quay nha, Khánh Toàn nha. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai ih ƀuh. Hăng tơlơi anai ñu ngă dăng ană ƀôn sang pơpha braih dăng ñu pô đôč. Ăt tui ñu hmâo tơlơi pơhil pơrŭng mơ̆ lŏm ta. Anŭn anai tơlơi lĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Mơ̆ng đưm đă hlâo dah rin ƀôn pa đơi dih. Ta hmâo mơ̆ mơsĕ tơ ñu hmâo. Ta hmâo pơsua hmâo gơ̆t ôh. Arăng iâu kơ ta mă. Mơ̆ng ta hơdip mơ̆ng Yuan, Yuan trŭn pơ ta 75 hiư̆m pă. Thâo tlĕ dŏp anai. Thâo sĭ drơi anai. Yuan pia lĕ ngă đĭ anŭn. Lĕ thâo ƀlŏr anai. Lŏm ta, tơlơi mơdĕč mơčar. Hrăm mơ̆ng Yuan sel đôč. Yua pơjeh ƀing ñu anai ih thâo laih. Ñu ƀu thâo lŏ gŭ, kơnung djuai, ƀu thâo lăng kơ plơi pla, ƀu thâo lăng kơ ană mơnuih ôh, thâo mơ̆ kơ ñu pô đôč. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi hling hlang ta hơdip ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta lĕ, ta ƀuh ră anai ñu kiaŏ tơ kơ Yuan sel đôč yơh. Tơdah ană ta anai hrăm hră, ih ƀuh ană ta hrăm hră, ƀuh kơ hră arăng čruh, ƀôdah prăk arăng čruh. Tuñ, pia kơ lĕ pơ sang ană amĭ ama ñu pơni, tơdah ană ñu tuñ. Ƀu tuñ ôh, ƀôdah ƀuh brơi kơ lĕ arăng, ñu lĕ ană ñu pơtô. Yua anŭn hlơi pơtô anŭn, tơlơi anŭn chính thức kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu pơtô kơ ană ƀôn sang ñu mơsĕ anŭn. Ñu kiăng thâo tơlơi dŏp đôč, ñu ƀu thâo ôh pơtô kiăng tơlơi hmâo, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Mĕt wa. Yua anŭn kơ tơlơi tương lai mơ̆ng anai pơ anăp tui hăng arăng hmâo lĕ hiư̆m pă, Mi lĕ ñu či pia trụ cột điện. Pă anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă trụ cột điện. Yua anŭn tơlơi ih ƀuh kơ thâo klă kơ bruă tơlơi arăng pơhiăp hmâo tu. Mỹ cũng muốn về Việt Nam. Thật là ngạo ghê. Anŭn ñu lĕ yua hơget Mi kiăng về Việt Nam. Nhìn cảnh này lại nhớ đến câu của anh Bảy nói cột điện. Bên Mỹ cũng muốn về Việt Nam. Hiư̆m pă cột điện về Việt Nam. Anŭn tơlơi kơ sem lăng cột điện jing tơlơi pơngač. Hơdră Mi brơi plih pih kơ lŏn čar Việt Nam. Brơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền, lĕ thực hiện kơ bộ luật quyền con người được bình đẳng, lĕ dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi kih kal. Tơdah nao cộng sản djă nao tơlơi phiăn anai hmâo, ƀu hmâo pha ră ôh. 2.000 tấn anai lĕ gạo anai lĕ trong vòng 5 phút. Ñu yua vô tận. Vô tận anai kơ tơlơi hiư̆m pă, mă lĕ ƀu hmâo anăn ôh, mă pơsua tui hluai, mơsĕ apui mơnŭ đôč. Yua anŭn tơlơi luật ñu mơ̆n luật kơ ñu pô, ñu brơi. Mĕt wa. Hlơi kơtang, hlơi hmâo. Pơ ñu lĕ djru ƀing kơnăp tap, samơ̆ anŭn hmâo tơlơi kơnăp tap, hmâo ñu tuh mơ̆ jơlan liên phổ anŭn yơh. Ƀing hmâo anăn hmâo, ƀing hmâo anăn ăt hmâo mơ̆ ñu ngă ƀu yơh. Đa hmâo tơlơi rŭng đa pơtaih. Đa truh kơ tơlơi nao čai drao. Yua anŭn mĕt wa. Tơlơi ta ƀuh anŭn lŏm ta tơlơi tơlan kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu mơdah. Ngă ră ruai kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip Yuan, kơ tơlơi ñu pơsua hăng tơlơi dram gơnam ƀing tơpul kơ ñu pha, tơlơi ƀu hmâo lu mơ̆ng thế giới arăng ƀuh lŏn čar Việt Nam arăng mưč. Arăng lĕ hiư̆m pă lĕ, khua kơ ñu pơtô kơ ană ƀôn sang lĕ ƀu yơh. Yua anŭn arăng ƀu thâo kơ ană ƀôn sang, arăng thâo khua ñu pơtô tơ anŭn yơh, ñu ngă tơ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, ană ƀôn sang khăp ƀing Jrai New Free, mơčih hăng tơlơi ră ruai, mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi ră ruai, lŏ hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Anai lĕ tơlơi pơhing kơ mă mơ̆ng sơkai trăn đô, kơ tơlơi ñu dŏ pơ anih Thái Lan, ñu mă mơ̆ng anih čar Hà Nội, kơ brơi kơ mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Bơni abih bang ayŏng adơi khăp ƀing.